Garden. Vlog. Doon na ilalagay. Pahirapan pa sa sarili. Yeah. 390. Yun. Hooray! Nice! Ang dami na agad yung kagabi. At tira siya ng tira doon sa kauna-unahan eh. Yeah, de, oh, go! Talaga naman. Wala nang buwelo-buwelo. Tira kong tira. Saan na? Dalawang tira. Tirahin na talaga. Asan ang pusas baga? Ayun. Ano ba? Ba't? Nasa ilalim ng stick. Butas. Ma. Tatanggalin yung butas. Oh, Isabel Star naman. Isabel naman. Get the ball, Isabel. Give to Isabel, Jeben. Go. Kuya, alis dyan. Sabi na start. Come on, baby. Jeben, alis dyan. Dali. Kabits dyan, Jeben. Jeben. Kala mo na may tao. Oo, kala mo yung galing-galing niya. Go faster, Isabel. Oh, you wet. Si Kuya Lucas after then then Jabe naman. Oops! Huwag ka maingay. Oh. Tinulungan na kita anak, wala pa. Eh, shoot. Yay! It's Lucas. Hoy, mamaya, Jeben. We're gonna wait for Kuya. Oh, si Kuya Lucas naman. We're gonna wait for Kuya. Sir, come here. Si Lucas ang titira. Wow, galing ni Lucas ah. Bilis mo. Nasaan na? Ayun ang bola. No, Isabel. Go. Bilis matuto si Lucas. Hey! Galing naman ni Lucas. Di saan ba? Get your ball. Saan ba kasali? Dito na. Dito ka, Jabe, no? Here. Madaya ka nga, no? Go, Jabe, go. Okay, come on Isabel, come here. Go, dali na. Yan. Tira na lang ng tira, Jabe. Wala pa sa titira, walang bola yan. Yan. Isabel, come here. Tatampo na naman to si Isabel. Ano yun pala ang hula? Pawisi sa mukha. Oh, ang init yan. Ang sumunod na sumunod. 5, 6, 8, 9, yeah, give to Isabel. Get the ball. Give to Isabel, man. Isabel's turn. Give to Kuya the ball. Give to Kuya the ball. Dali, alis dyan. Isabel is gonna play. Lucas, alis. Yeah, alis dyan mo. Alis, Jeben. Yeah. Shot. Oh, slowly. Yay! Come on, yun naman. Hindi pa ba tapos si Lucas?
Akala ko tapos na si Lucas. Bago na partida pa. Pinalayo pa. Yeah, good job. Alis dyan, Jabin. Lakas ng pulso ni Lucas. Good job, Lucas. Hina lang, hina. Slowly, Lucas. Slowly. Slowly. Nice. Yung dalawang tira mo, Lucas. Alright now, alright. Oh, here. Here. Jabin, here. Here. Here, yan. There. Go, baby. Go. Hit. Tatawa ako dito eh. Three, 4, 5, 6, 7, 8, 9. You're okay. 11, 12, 13. Aray ko. Oh, Isabel naman. Give to Isabel double. Aray ko. Come on, come on, come on. Agad na maglaro ng tatlo. Aray ko. Ayan, galing na Isabel ah. 3, Sino nanalo sa dalawa? ibibilang ko. Ah, bili-bili. O, ginawa ka mo. 5, 6, 7, Tandaya naman, hindi pa 8, 9. Ginawa ka muli. Penalty. Oh. 12, 13. Ini isang Lucas naman. Ah, go, Lucas. Give it to Jab. ituturo mo sa pwede ito na malayo. Go, Lucas. Kawan, dali, gilagay, kuya. First time. Go, baby, alis yan. Go, baby. Ang init na nga. Sakit saan balat ng init ano? Wala tayo san. Oo nga. Wala pa naman tayo san. Kuya, si Enzo. Haven't counted him. Hey. Where's the pencil? Yes. What? 120. Oh. Oh, 120. Slowly, Lucas. Huh? The most less. The less the winner. Baby. Nasi apon. Ah. Baka na baka pinapatulog. Hey. Meron ko na another one. Ala. Ang Ang init, ang init. Saan naman? Ikaw naman, Digo. Magbilang. Ikaw na. Tama na dito. Go, go, Lucas. Ah, this one naman pala. This one here. Go. Which one? Ayan, this one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, Ano ka, Jemmy? 15, 16, 17. Slowly. 18, 19, 20. 21, Endo. Hindi mo. Oh, Isabel turn naman. Diba? Give to Isabel.
Oh, one shot. Yan. Go, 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 wait. Go away, baby. Wow.